guys dan bestie. Jadi di video kali ini aku tadi habis lihat kucing 2 ekor kecil banget dia. Nah itu dia ada di atas genteng. Nah ini aku mau ambil kardus dulu biar aku bisa evakuasi. Ya ini aku harus cepet-cepet guys, karena ini tuh lucu banget dia. Ini aku mau ambil kardus dulu. Ternyata dia itu lahirannya tuh di genteng. Jadi ada kucing kita ya, ada kucing kita yang kayak dia tuh bagus banget. Dia tuh ibunya tuh yang belang. Nah, ternyata dia tuh lahirannya di situ. Nah, ini aku mau ambil Mau ambil kardus dulu ya. Anjir apa tuh, Cok? Aku mau ambil kardus dulu biar enak bawanya. Ini kali ya. Bisa ya? Anjir ada tikus mati di situ, Cok. Nah, bisa nggak sih ini kardusnya udah? Bentar ya guys ya. Ini agak terlalu merepotkan sebenarnya. Gini aku udah ambil kardus. Ya untuk sementara ya, ini aku evakuasi dulu. Karena di situ ada dua. Enggak, tadi tuh aku nggak ada niatan buat kayak cari-cari kucing kan. Nah tapi tadi pas aku mau nyalain lampu, nah itu tiba-tiba ada 2 kucing kecil banget. Bagus Cok kucingnya. Nah itu ternyata anaknya yang belang itu, Cok. Nah, di sini tuh kita punya kucing ya, punya 2 kucing sih. Kucing yang pertama tuh warnanya tuh oranye. Nah, yang kedua tuh ibunya tuh warnanya yang belang. Nah, itu dia ibunya. Ternyata dia lahirannya di situ. Bentar ya guys ya, ini aku mau evakuasi proses kucing. Aku mau evakuasi dulu. Mungkin pakai kain kali ya, Cok ya. Bentar. Aku mau pakai kain di sini. Nah ini bapaknya nih. Ini bapaknya. Nah ini bapaknya. Ini kucing ini bapaknya ya. Ini bapaknya. Ini bapaknya yang dia nih. Ini bapaknya nih. Tuh lihat tuh. Kayak gitu tuh. Oke deh. Ini kita langsung evakuasi aja ya. Kita coba pakai kain. Sebenarnya sih bisa nih pakai kain, Cok. Aku mau pakai kain dulu. Ada nggak ya di sini kain ya? Ini harus bener-bener kain yang bener-bener kain ya, yang nggak dipakai. Nanti kalau misalkan aku pakai kain-kain di sekitar sini takut dimarahin orang hotel nanti. Kita coba cari sendiri aja ya di kamar sini. Ya siapa tahu di sini ada kain-kain yang mohon maaf guys, ini agak agak gelap di sini. Kita coba pakai ini kali ya. Nggak bisa ya, nggak ada kain Cok di sini. Ini. Kita pakai ini aja kali ya Cok. Nih kita tutupin pakai ini aja dulu. Nah jadi kayak gini dia. Ya, oke. Nah udah nih kayak gini nih. Nah kayak gitu. Nah sekarang kita langsung aja cepet-cepet kita tangkep dia, kita evakuasi ya. Oke, bentar Cok. Mohon maaf ya, ini agak ribet ya, karena prosesnya tuh sangat ribet banget dan sangat sulit banget. Karena saking imutnya tuh, waduh sampai kayak gini. Ya ini nih, tuh bapaknya lihat tuh tidur aja, kayak gitu tuh bapaknya. Tapi dia kurusan anjir. Dia di situ kurusan Cok di situ. Oke kita coba sekarang naik ke sini. Kita harus cepat-cepat mengevakuasi. Ini adalah, bagi kalian yang misalkan ada hewan hewan peliharaan yang hilang, kalian bisa hubungi nomor di bawah ini karena saya ini adalah profesinya profesi untuk mengevakuasi hewan ya. Jadi kalau ada buaya, ada dinosaurus, komen aja di bawah, oke? Nah, itu Cok di situ. Bentar ya. Nah, itu dia. Tuh. Di situ dia, Cok. Kelihatan nggak sih kalian? Nah, dia di situ. Ini kameranya aku hadapin ke belakang ya biar kalian pada tahu. Nah, oke guys, bestie. Nah, ini nih kucingnya nih ada 2 nih, Cok, di sini. Tuh. Lucu anjir. Nah. Dia imut banget. Oke. Ini kita coba evakuasi satu-satu ya. Ini kita harus bener-bener hati-hati guys, karena ini saking imutnya ini, aduh. Kita harus bener-bener hati-hati. Oke, ini yang udah aku tangkap, kita harus hati-hati banget. Nah ini nih, kita taruh sini dulu. Imut Cok, anjir. Aku teriak-teriak di sini, diliatin orang. Oke, yang satunya lagi, aduh ini kasihan anjir. Dia
Oke. Kita taruh sini. Nah, udah tuh. Tuh. Udah guys, gak ada lagi tuh di situ tuh. Cuma 2 aja aku lihatnya. Tuh. Dia lucu, Cok, di sini, Cok. Nah, tuh kalian bisa lihat tuh. Ini anaknya ada 2 di sini. Tuh dia tuh. Hai. Nah, anjir. Kayak gitu dia, Cuk. Nah, ini akan aku kasih nama Caca dan Cici ya. Ya, ini akan aku kasih nama Caca dan Cici. Nah, nanti kita jual ke orang-orang sini ya. Nanti akan kita jual ke karyawan-karyawan hotel. Nah, ini aku mau bisnis kucing nih di sini. Oke, yang penting ini udah kita evakuasi ya. Jadi yang penting ini udah kita evakuasi nih, Cuk. Oke deh. Kalau gitu. Nih. Itu dia tuh. Tuh, kucingnya makin banyak di sini. Oke guys, jadi di video kali ini aku udah mengevakuasi beberapa kucing ya yang ada di sini. Ini lihat tuh, ini aku udah sampai keringetan banget, mukaku udah lecek banget. Jadi buat kalian semua terima kasih udah menonton video ini karena video ini sangat berharga banget ya, sangat bermanfaat banget. Ini aku mengajari kalian tentang cara mengevakuasi kucing dan di sini adalah isi kontennya adalah sangat bermanfaat untuk kali ini. Ini kontennya sangat bermanfaat nih bagiku ya. Ini sangat bermanfaat karena di konten kali ini adalah konten mengevakuasi kucing ya. Karena kucingnya udah kita evakuasi semua tuh lihat. Tuh di situ semua kucingnya udah kita evakuasi ya. Nah, jadi buat kalian semua jangan lupa pantengin terus di channel Penyu XJWK ini, oke? Nah, pokoknya bagi kalian yang mau hewan peliharaan kalian mau dievakuasi, kalian hubungi nomor di bawah ini. Dan bagi kalian misalkan nih ada hewan peliharaan kalian yang hilang, kayak misalkan kucing hilang, ada buaya hilang, ya. Kalau misalkan kalian pengen butuh bantuan untuk dievakuasi, hubungi nomor di bawah ini atau DM saya. Misalkan ada buaya, ada kuda, ada ular, hubungi aja nomor di bawah ini, oke? Bercanda, Cok. Aku bukan orang pengevakuasi. Ini cuman kebetulan aja sih ini. Oke deh. Dia marah, Cok, dia tuh. Dia marah di situ. Nah, oke deh. Kalau gitu, ini mungkin vlognya sampai di sini aja kali ya, biar kalian nontonnya juga nggak bosen. Pokoknya pantengin terus channel JWK Penyu XJWK ini. Oke?